tegelikult oli kell 12, aga meie saime juba pool 12 minema. Nüüd otsustasime sõita mööda Las Vegas Boulevardit, siis lõuna poole, sinna kus alt kasiinod algavad ees paistab stratosfääri torn. See on stripper, see stripper siin taga on... Mis selle stratosfääri tower? Siin on koguni strippi keskus, strip center. They have everything America, especially in Las Vegas. Even palm trees.
õnnestunud MGM-i, ma keeran seal